Wel, llongyfarchiadau mawr i chi Elinor ar yr achlysur llawen a llawn hwn. A phob dymuniad a bendith i chi yn y gwaith yn Tidron Penri ac ar hyd ac ar led y wlad i chi ac eich staff. A diolch yn fawr iawn am bob cydweithio ac am bob cymorth fi o'ch ti chi i'n nghyfeiriad yna ar hyd y 7 blynedd ddiwetha. Wy'n trysori y blynyddoedd hynny yn fawr iawn. Bendith Duw arno. A diolch am y cwrdd. Wel, yn diwen gwrdd llawn a llawen. Ac yn di ni wedi cael bendithion ma hynny'n gysur mawr i fi nawr, yn tyfe? O Bregeth, os na gewch chi ddim byd arall, wy'n credu bod ni wedi cael bendithion mawr. Diolch i chi amdanyn nhw. I ni'n troi i Efengyl Mathew ac i'r bymthegfed bennod, ac at yr ail ddarn o'r ysgrifennydd a ddarllenwyd gan Jean, a diolch Jean am ei darllen nhw, Ffydd y ganaanees. Marc sy'n pia hwn. A fel i ni'n gwybod yn iawn, y mae Mathew yn ei gopio fe. Fel y mae Luc yn tai wrth gwrs. Ond i ni'n sylwi wrth gymharu y ddau ddarlleniad bod Mathew yn diwygio'r darn yma'n sylweddol iawn y dweud i fi. Yn ei ddiwygio fe i'w amcanion i hunan. Beth yw amcanion Efengyl Mathew? Yr Efengyl mwyaf Iddewig ohonyn nhw i gyd. Talcen caled iawn sta Mathew i weithio yno fe. Mae e'n cyflwyno Iesu. Mae e'n cyflwyno Iesu'r Meseia i ddewon. Mae e'n cyflwyno Iesu i bobl sydd yn credu bod nhw'n gwybod y cwbl sydd i wybod am grefydd a Duw a chyfres a phopeth arall. A lle bach eitha tyff yw hwnnw i weithio, ond fanna mae Mathew yn cael ei hunan. Pan o'ch chi Jean yn darllen y darlleniadau, o'n i yn holi fi fy hunan, o dwi wedi bod yn gall i ddewis y darn hwn. O Bregeth, a dweud y gwir, mae hwn yn ddarn peryglus. O Bregeth, fe wnaethoch chi sylwi fel finne, fel i fi wedi sylwi wrth fyw dar darn yma am rai wythnosau, dyw Iesu ddim yn dod drosto'n dda iawn. Mae Iesu, mae chi arf yw hwn. Mae Iesu yn rhoi'r silent treatment i'r fenyw yma. Mae e'n ei hanw i byddu ddyn llwyr. Mae e'n ei gwsio ddyn llwyr o'i feddwl o'r neilltu. Dyw i'm ei gael. Derwyn Morris Jones glywes i'n dweud, y bydde fe'n aml iawn ar ei daith o Tidron Penri yn Hale Sant Helen, y bydde fe yn cwrdda o leia unwaith yr wythnos, werthwr neu werthwraig y big issue. Chi'n stopod ag werthwr y big issue bob tro chi'n ei weld e? Nadych. Chi'n neud rhywbeth tebyg i fi, eich chi'n esgus bod chi'n di gweld nhw. Ac eich chi'n gallu byw wedyn gyda'ch cydwybod. Ac fe nath derwyn hynny ar ei gyfaddefiad i hunan rhyw ddwrnod. Ac wedi paso'r person yma rhyw feddwl mewn rhyw hanner canllath. Diolch, welly fi nôl e fi di brynu yn tyfe. A medde'r person, thanks for coming back, oedd wedi sylwi. I've been invisible all day. Sneb di'n weld i. Na ffordd i ladd rhywun. Na ffordd i fita rhywun. Na ffordd i ddifa rhywun. Silent treatment. Ac mae y wraig yn cael hwn da Iesu. Mae Iesu yn ei bychanudd ddyn difrifol. O Bregeth, mae yn ei chyfri hi gyda'r cwn.
Nid complimentodd hwnna. Dyna un o'r insults mwyaf fus y gallech chi I roi I rywun. Dyw ddim yn deg cynryd bara'r plant a'i rhoi nhw i'r cŵn. Rhag ofn I fi wneud cawl, a'r cawl mwyaf allan I wneud fel pregethwr Cristnogol yw bod fi'n bychanu enw Iesu. Dyw I ddim yn fwriad a fi wneud hynny heno. A dyw I ddim yn fwriad a fi ddweud fod Iesu'n insulting, dyw I ddim yn fwriad a fi ddweud fod Iesu'n haerllug, dyw I ddim yn fwriad a fi ddweud fod Iesu'n ddyn-od. Na ddelo gair gennym ddirgel nac ar godd o dan fod Iesu annwyl yn wastad wrth y môr. Dewch nôl I Efengyl Mathew am funud. Be mae Mathew yr Iddew yn neud wrth lunio I Efengyl I gyflwyno Iesu I Iddewon? Beth ych chi'n weld yn y rhedeg drwy Efengyl Mathew? Ych chi'n gweld rhyw flashbacks o'r Hen Testament? Ac ych chi'n gweld un person yn arbennig, a gweud I mi, ych chi'n gweld doi. Joseph yw un, a dwi'n I fe fod heno. Chi'n meddwl pwy yw'r llall I chi? Moses. Pwy yw Iesu Efengyl Mathew? Pwy yw Iesu Mathew? Pwy mae'n gyflwyno I Iddewon? Chi'n meddwl pwy hwn I chi? Hwn a anwyd yn yddiau Herod Frenin, pan oedd bois o dan fygysiad. Chymo pwy yw hwn? Hwn yw'r un a anwyd pan oedd Pharon Frenin a bois dan fygysiad. Mae Iddewon a'i Cristen dach e fflapo. Chymo pwy yw hwn? Hwn yr agwrodd y nefoedd. Pan ddath e drwy'r dŵr, y bedydd. Chymo pwy hwn I chi? Hwn yw'r un tebyg i'r un yr agwrodd y dyfroedd pan ddath e trwy'n. Pwy yw hwn fi yn yr anialwch am 20 diwrnod, ond nid hwn yw adlais o'r un fi oedd yn yr anialwch am 20 mlynedd. Ac onid hwn draddododd y Bregeth yr efeddol honno os Bregeth yn dyfa. Hwn aeth I fyny'r mynydd. Onid hwn yw adlais o un arall aeth I fyny'r mynydd a chyflwyno'r deng a'r deddf. Pwy yw Iesu Efengyl Mathew? Y Moses newydd. Y Moses newydd. Arweiniodd y genedl I fywyd. Mae lot o bobl yn credu mae exam yw'r deg o'r chymer. Exam I chi'n mynd I ffili iddi cyn eisiau. Pan o'n i'n yr ysgol, o'n i'n gwybod bod ambell I arholiad. Bydden ni'n ffili iddi cyn dechrau. Maths nawr fel, di fe? Mae da fi rhywfaint o iddig. Beth o'ch chi fod i'n neud? Beth o'ch cwt o'r banc fod i'n neud â log tables a pethau fel la? Beth sydd gyda ni yn y deng a'r deddf, Dyw yn cynnig patrwm byw i'w bobl. Patrwm byw sy'n nhw'n I fyw dde nhw'n tynnu'r byd. Nid yn gymaint ati nhw, ond ati Dyw. Beth ni'n cael gyda'r un aeth I fyny'r mynydd, a galw I ddisgyblion ato, I ni'n cael patrwm bywyd, teyrnasiad Dyw. Yn Efengyl Mathew, mae Iesu yn fab Dafydd reit o'r dechrau, o'r achrys. Ser tregar hawrthydd fab Dafydd. Pwy yw mab Dafydd? Mab Dafydd yw'r brenin, yr eneiniog.
Mam Dafydd yw'r Meseia. Pan gas yr Iddewon Moses. Pan gas yr Iddewon afel ar y bywyd oedd Moses yn ei gynnig iddyn nhw. Ni iawn. Mae yna risg pan ni'n cael trysor yn dos bod ni'n ei gadw fe i ni'n hunain. A dyma stori Israel. Mae Vivian Jones yn ei lyfr Helaetha dy Deyrnas. Helaetha dy Babell, mae'n cofio helaethiwch dewi. Mae'n cyfeirio at C.H. Dodd. Mae hwnna'n blast from the past i chi. Ond fi oedd rai o chi yn Steddfod Wrecsam leni yn talu gwrogaeth iddo fe siwr o fod un o blant Wrecsam. Ysgolhaig o fri y myd y Testament Newydd. Fe gyhoeddodd y lyfr yn 1920, The Meaning of Paul for Today. A cyn bod chi'n tasgu i ddweud mae'n 2025 erbyn hyn, fe gafwyd argraffiad arall yn 1958 ac mae'n gymaint trysor ag oedd e bryd hynny. Mae Dodd yn dweud, mae tasg fwyaf Iesu. Y dasg nath Iesu gydion ddi ar un anoddaf, oedd ryddhau trysorau ffydd Israel i bawb. A fydden ni'n mynd mlaen i weid fanna wedyn ar sail rhyw ysgolheigion wedi darllen wedi sicrhau chi. Mae dyna pam y croesoeliwyd Iesu. Croesoeliwyd Iesu am ei fod e wedi herio hunanoldeb a balchder yr Iddewon. Croesolier beth i ni'n neud a siwd article. A dyma ni'n dod yn glwp i'n testyn. Gobeithio bod hwnna'n mynd i fod yn help i ni nawr. Yma Iesu, medde Isaac Thomas, yn cywiro. Yma Iesu yn cywiro galwad Israel. Lle mae Israel yn methu, lle mae Israel yn hunanol, lle mae Israel yn cau amdani hun, yma'r Meseia Iesu. Yma'r Meseia, yma'r Moses newydd yn ryddhau'r trysor i fod yn eiddo i bawb. Nid ar amrantiad i chi'n cywiro dim byd. Ac i ni'n gweld yn y darlleniad hwn, yng nghyflwyniad Mathew o Iesu, i ni'n gweld mai proses i wi. Chi'n cofio siop quick save? Sy'n lot o quick save yn y Testament Newydd. Mae'n cymryd amser, mae'n cymryd egni, mae'n broses, mae'n datblygiad, mae'n esblygiad. Adeiladu pobl i chi. Adeiladu cymeriadau i chi. Cryfhau calonnau i chi. Aeddfedu eneidiau i chi. Sa chi'n neud na'n quick, sa chi'n neud na dros nos. Mae'n cymryd amser. Iesu yn cwiro. Yn cwiro cam ddealltwriaeth, yn cwiro cam ddehongli enbyd a thrienus cenedl Israel. Aeth Iesu oddi allan, oddi yno yn ydrach, ac yma dawodd i barthau Tyrus a Sidon. Chi'n gwybod pwy oedd di magu yn Tyrus a Sidon i chi? Chi'n gwybod pwy oedd un o blant enwog yr ardal na i chi? Chi wedi clywed sôn am Jezebel oedd i chi? Meddylwch am hyn ar bod Mathew yn ysgrifennu at Iddewon ac yn dweud fod Iesu wedi mynd allan o gael dadl gydag ysgrifennyddion a phariseaid. Oedd am gadw'r cyfan iddyn nhw eu hunain a dweud, dim ond un problem sydd gyda ni. Dim ond un problem sydd gyda ni fel Iddewon.
ynghylch cadw hwn a'i gadw fe'n bir ac yn lân, a'i gadw fe'n gywir ac yn briodol, yn problem ni yw pawb a phopeth arall. Mae hwnna'n cael ei adleisio ym mhob os. Glywon ni hwnna yn yr United Nations in New York, ddo. Problem fawr y byd yw pawb ond America. Pawb! Ac yn un i glywed gen San Steffan, problem fawr y byd yw migrants. Problem fawr Cymru, problem fawr pawb. Mae popeth tu fas. Mae popeth tu fas yn broblem. Mae pawb sydd tu fas yn broblem. Beth ydych chi'n neud y problem? Y gwared i. Nid ganaanees yw hon yn ôl Marc, ond Syro-Phenisiad. Ac wedi gwir dyfais Rufeinig yw hwnna. Hunaniaeth wedi cael ei orfodi arnoch chi. Adwn i hwnna fod. Mae Mathew yn dweud, na, ganaanees yw hon. Mae hwnna'n newyddion da o ble gyd mae'n dangos bod llyfr Joshua ddim yn gyfan gwbl accurate. Achos yn ôl llyfr Joshua, mae'r cwbl lot wedi lladd. Mae'r cwbl lot wedi cael ei dinistrio. Hynny yw, beth yw cof cenedl y Canaaneaid? Y bobl hynny nath o esgyn, hil laddiad Israel yn ei gwlad. Beth oedd ei cof cenedl? Beth oedd cof y genedl? Beth oedd mame a myngys a hen fymgys ac at cys yn adrodd wrth i plant ac wrth blant i plant? Ni oedd yn byw yn y wlad hon. Ni oedd yn byw yn y wlad hon yn atolwg. Fe ddaeth rhyw bobl a meddiannu'r lle. A chymo beth neson nhw? Fe neson nhw'n lladd ni, a'n difan ni, a'n demsgyn ni, a'n bychanu ni, a'n sarnu ni. Neson nhw bopeth ar mwyn yn dileu ni oddi ar wyneb y ddeiar. Mae yna hanesu neu ddoi, chi'n cofio o lyfr Joshua, yn ddysgu? Fe gwmpodd muriau Jericho heb o neb yn codi bus. Ac mae'r awdur o'r farn mae Duw gwmpodd nhw. Achos oedd yr effeiriad wedi bod yn martio rown am 7 diwrnod y hwsi itgyn. Ond hwn sydd yn dristach fyth yn ddi. Chi'n cofio pan o'n nhw'n taclo'r amoried. Ac oedd a lot ohonyn nhw i ladd to, ond oedd y dydd yn tynnu mewn. Ac o'n nhw ofon sy'n tywyllu, fydd yr ein yn gallu dianc a cwto. Ac as rhywun y breinwyr, beth am ofyn i Dduw lonyddu yr hael yn yr awyr am sbel mwyn i ni fenni'n gwaith. Ac arhosodd yr hael yn llonydd. A safodd y lleiad, nes i'r genedl ddial ar ei gelynion. Wait for it. Ni fi diwyrnod fel hwnnw na chynt nac wedyn, a'r arglwydd yn gwrando ar leb dyn yn wir, yr arglwydd oedd yn ymladd dros Israel. Fi'n falch bod Dewi Eirig wedi gweud wrth Jill a finne a'n siart yn y coleg. Cofiwch chi mae Iesu Grist yw arglwydd yr ysgrythurau. Cofiwch chi mae Iesu Grist yw arglwydd yr ysgrythurau. Oeddech chi wedi clywed Iesu eriod yn darllen hwnna gydag argyhoeddiad? Sa i wedi. Ffydd y ganaanees oedd wedi goresgyn y dialedd a'r casineb a'r creulondeb a'r atrasedd gweitha allwch chi byth feddwl amdano fe a hynny yn enw Duw. Un o'r pethau mwyaf diawledig yn byd ni heno yw fod yna bobl sydd yn darllen yr un testament newydd a chi a fi yn bolon hyrwyddo, yn wir yn bolon dweud hyd at farw bron, ewyllus yr arglwydd yw bod ryw bobl yn diflannu o wyneb y ddeia.
Maen nhw wedi gwneud profion ar ryw sgerbydau nawr yn ardal Tyrys a Sidon ychydig blynyddoedd yn ôl. A maen nhw wedi ffindo mas bod 90% o genes pobl Lebanon, Libanus heddiw yn ganaaneaidd. Be wnaethon nhw o'r esgyn. Na chi ddiddorol. Mae Iesu ar y ffordd i Tyrys a Sidon. Mae'n ymadel ar bobl yma sydd yn gwybod y cyfan oll am grefydd. Ac mae'n mynd i Tyrys a Sidon. A beth sydd yn digwydd yw, dyw yn cyrraedd yn o cweit. Mae'n mynd i gyfeiriad, i gyffiniau Tyrys a Sidon, ac mae hon yn dymas i gwrdd â fe. Nawr, fydden ni licio meddwl hyn. Mae hi'n cerdded nôl i Wlad Canaan. Mae hi'n cerdded nôl i'w thiriogaeth. Mae hi'n cerdded nôl lle mae cof yn dweud i hi lle roedd hi gartre. A chymo beth? Mae Mathew yn glyfa. Mae yna beder gwraig yn cael ei henwi yn achres Iesu, yn does e? Beth yw cenedl tair ohonyn nhw? Perthyn i ba genedl y mae Tamar, Rahab a Ruth. Canaaneaid bob un. Pob un o'n. Syr, curiau yn y groeg arglwydd. Syr yn mynd i'r cyfieithiad, maen nhw'n meddwl mai hwnna yw'r cyfieithiad gorau fan'na. Hwnnw oedd y ganaanees yn gweld Mathew cyffredin rhwng hynny. Dy bobl di yw mhobl i. Mhobl i yw dy bobl di. Syr, cyfaill ffrind a brawd. Tregar hawdd. Curiau eleison. Tregar hawdd. Oherwydd y mae fy merch yn dioddef yn enbyd. Yn Marc gofyn am dreigaredd i'r ferch mae yn Mathew na fi sy'n mae'n. Na chi arwydd pendant pan bod yn byd ni mewn man dieflig, un o'r pethau ni'n gwybod yn syth yw bod yn plant ni ym meddiant gythreiliad. Mae yna blant bach yn byd ni hyn o ym meddiant gythreiliad, ac mae'n fyd sydd eisiau trigarau. Na chi arwydd? Mae da ni rhywbeth gwerthfawr iawn fan hyn, na di ni ddim yn ei digon ohono fe, wy'n credu. Y ferch sydd yn dioddef, y fam sydd yn gofyn am dreigaredd. Be mae'n gwneud? Ac os ga i ddweud fel tad, wy'n credu bod mamen well na ni ar hwn, fechgyn. Maen nhw'n cyd ymdeimlo. Wy'n cofiodd Mandy mynd ar boes i gael injections yn y surgery, oedd hi'n dod nôl yn llefen. Wedyn si beth sy'n eisiau ti lefen yna. Nag e ti sydd wedi cael yr injection. Mae teyrnas gref a'r haith i deddf yw cydymdeimlad yma. Mae da fi ferch sydd mewn yn bydrwydd ac wy'n twmlo gyda hi. Arglwydd trigar ha. Mae Marcus Borg yn dweud bod ni chydig bach yn ysgeilus pan ni'n dod i sôn am drigaredd ac am fod yn drigarol. Mercy a compassion. Mae e'n mynnu bod ni'n esgeilus o'r agwedd compassion i drigaredd. Oedd e gyda Gwilym i'r eithod, dim trigareddau tosturiaethau. Ac ni'n gwybod am gyfieithiad hwnna, here is love vast as the ocean, loving kindness. Loving kindness yn lapio chesed, yw'r gair Hebraeg yn dweud. Yn lapio amdano chi. Mae'n debyg mae'r un gwreiddyn sydd i olive oil ac sydd i elios, compassion a mercy. Olive oil o'n nhw'n defnyddio yng Ngwlad Canaan pan oedd rhywun wedi clisio.
Pan oedd rhywun wedi clisio ac yn dolirio, ole wydden o'n nhw'n rwt, na chi ddarlun braf yn dweud. Trigar ha wrthyf o blegyd i ni mewn yn bydrwy. Iesu'n cael ei sylwi. Sef wedi clywed i. A mae'r disgyblio nawr yn stepo mewn. Beth yn mynd o yma? A'i llefen a'i gwyddi. Mae'n debyg yn ôl y groeg yn ei oedd e'n wyddi di-stop fel. Nuisance. Beth ydy yn fynd o yma? Gloi. Ni'n hanfonwyd at neb, ond at nefoedd colledig i Israel allai'n dy helpu. Ond daeth Isai ac ymgrymu o'i flaen. Mae'r gair ymgrymu yn awgrymu addoli allai fe fod hefyd bod wedi taflu hunan o'i flaen mewn protest. Ti'n mynd cael mynd o man hyn bod i wedi mendisio hi, ni clywed adlais nawr o lyfr Genesis yn dyn. Am frwydro gyda Duw. Ti'n mynd cael mynd bod fi wedi cael y mendisio o blegyd y mae hyd yn oed digonedd yn o tŷ, y mae digonedd yn y ddarpariaeth i sicrhau bod hyd yn oed y cwn yn cael briwsion o dan blatau y blant. Be mae Iesu'n neud? Chymod beth fi'n credu mae'n neud man hyn, mae'n rhoi spes. Chi'n gweld nid gwaith dros nos yw cywiro, yw cymodi, yw bod yn heddwch, na gyfe. Donald Trump oedd yn mynd i sort o ryfel Ukraine mas mewn 4 awr ar 20, na gyfe. Nid dros nos, nid rhywbeth cloi, mae eisiau spes. Ges i'n galonogi gyda chi Elin araf, gyda chi Alun newydd, ges i'n feddwl am y testyn wedyn. I yma na bobl medden nhw os e. Bobl y cyrion. Bobl Tyrus a Sidon, y Canaaneaid. Y bobl un wedi cwnto nhw mas. Mae'r ynni medden nhw'n prynu Beible. Pan i ni'n cwrdd â nhw, i ni gyfforoi spes, i ddeialogi, i drafod. I ni'n gyfforoi amser i densiwn. I ni'n gyfforoi amser i weithio trwy anghytundeb. I ni'n gyfforoi amser i onestrwydd. Mae amser bluff wedi bennu yno ni yng Nghymru. A dyma beth fi'n credu mae Iesu'n neud, nid na cair wraig mai, ond mae Mathew yn dangos i Iddewon gryndwch. Fel na fyddech chi wedi ymateb i'r wraig, ond beth mae Iesu'n neud mewn gwirionedd, mae'n rhoi spes iddi, mae'n rhoi clust iddi. John Stott sy'n sôn am genhadaeth. Y genhadaeth sydd wedi methu gyda ni, chi'n gweld y genhadaeth bod ni'n gwybod y cwbl, bod pobl yn dod â'u cwestiynau ato ni ac i ni'n hateb nhw. Meddai ac wem nag yna gyda beth yw cenhadaeth, partnership yw cenhadaeth. I chi'n dod â'ch cwestiynau, maen nhw'n dod â'u cwestiynau i eglwysi arall, beth am y byd. Os gyda'r byd, nad yw ein golwg ni heb Grist. Os gyda'r byd rhywbeth i ddysgu i chi a fi heno. Os da pobl Greenpeace falle rhywbeth i ddysgu i ni heno. Os gyda David Attenborough rhywbeth i ddysgu i ni heno. Os na le gyda ni am ddeialog, os gyda ni le am sgwrs, oeddi eglwys Iesu Grist yn bolon creu spes. Glywes i Hywel Teifi, sori boes, fi'n bennu mewn 2 minut. Glywes i Hywel Teifi'n gweud mae dyma'r gwaniaeth rhwng Pantycelyn a Daniel Owen. O Pantycelyn yn mynd i'r society profiad ac yn dweud, fel un fi'n gweld pethau fel un i fi'n twmlo, sydd i chi'n twmlo.
Ond erbyn i ni gyrraedd y 4edd ganrif ar 15 o Daniel Owen yn dweud wrth Rhys Lewis, sy'n eisiau ti weid popeth yn y seiat, gofa. A eisiau ti gwyto rai pethau sy'n eisiau ti fod yn agored yn y seiat o bob man. Gwisga fwgwd han mas. A hon yn benderfynol ydy fi. A mae Iesu wedi rhoi'r lle iddi. A mae Iesu wedi rhoi'r lle iddi arllwys i chalon mas. Ac yn y diwedd mae'n cwmpo i flaen mewn addoliad, mewn protest galw. Wel, protest a ni a'i di ni'n tyfu. Ac mae'n cwmpo o'i flaen mae'n taflu hynna. Dyna yw ffydd pistis, ymddiried, twli hynna'n fel plentyn ar gôl i fam. Syr, helpa fi. Syr, na beth fi'n dymuno. Pwy sydd yn dod fi'n feddwl i fan hyn? O hon tyma bach o blast ffordd. Sheila Cassidy, i rai o'ch chi'n cofio amdani ddi. Y meddyg oedd yn gweithio yn Chile yn y 70au adeg Pinochet. A gofynnon nhw i Sheila Cassidy doctor. Dydych chi'n bolon tri yn un o'r bobl sydd wedi cael ei seithi gyda'r llywodraeth. Hush job. Ac fe nath i. Ac as i charcharu ac fe gas i harteithio. Ac mae disgrifiad o'r harteithio fan hyn. Os oeddech chi'n ei ddarllen pidwch a darllen cyn mynd i'r gwely. Mae'n ro. A beth yw enw'r gyfrol The Audacity to Believe? Elin yr chi o'r cyfieithydd, beth yw audacity yn Gymraeg? Sydewrder yn neud A'r llygrwydd di hwnna ddim yn neud Beth i fi eisiau dweud yw daring. Chi'n gofyn yn yr ysgol fi'n dero ti. A chymol yma wedi cael mincyd y teitl ac mae'n ei ddifynnu fe war y teitl. Martin Luther King. Nobel Peace Prize Acceptance Speech. A lot o sôn am Nobel Peace Prize y dyddiau yma, dos Medde Martin Luther King, I have the audacity to believe that peoples everywhere can have 3 meals a day for their bodies, education and culture for their minds, and dignity, equality and freedom from their spirits. I believe what self-centered men, y bobl oedd yn dadle, ni pi a hwn, ni pi ar Efengyl, Jesus is mine. Mae eiddo fi far glwydd mawr. I believe that what self-centered men have torn down, other-centered can build, rebuild. Dyn ni ddim yn gwybod beth ar dyfodol ar ein cyfer ni. Mae rhywbeth yn dweithio i fe rhaid i ni fod tyma bach mwy gytsi yn ffydd. I ni'n byw mewn byd cas. I ni'n byw mewn byd hyll. I ni'n byw mewn byd sydd yn trafod pobl, yn trafod cerediriaid, yn trafod y bydysawd fel pe bai yn ddim byd o'n adnodd ar gyfer yn lles ni, balch ac unanol ac arwynebol ni'n hunain. Mae'n byd ni'n meddwl, ges i anreg gyda chyfaill i fi o Greenbelt, llyfr o iddo John Philip Newell, a Iona, The Great Search. A mae e'n dweud, mae dyna fyw pennaw dan ar yr cyfnod i ni'n byw yn dyfa, yr ymchwil mawr. Beth sy'n peri bod plant yn llefen yn byd ni hynny? Beth sy'n peri bod plant yn llefen? Beth sy'n peri bod plant yn llefen yn Afghanistan newydd? Miliynau ohonyn, heb bwyd. Beth sy'n peri bod plant yn llefen yn Gaza heno newydd a bombs? Beth sy'n peri bod plant yn llefen mewn 100,000 o fannau yn byd ni heno? Hunanoldeb, diffyg perthynas, a'n diffyg perthynas ni a'r greadigaeth sydd yn gartref ni. Beth mae y bobl hyn o Tyrus a Sidon fodern yn dyddiau ni'n wylo amdano fe yw iachad yn perthynas ni yn gilydd ac yn perthynas ni a'r greadigaeth. Ni ar man hyn yr wlydd yr hen briordi, fe? Lwch chi am yr diwynyddion Cymru codwch.
Y ganaanees yw hon, ac mae hi moyn diwynyddiaeth, ac mae moyn ffydd gynhenid. A'r bobl fan hyn yn llunio bod yr hael a'r cloer a'r ser i gyd yn uno mewn moliant i ddiw, y cyfan oll. Mae Mathew yn benni gyda choddwyd i mi bob awdurdod. Yn y Saesneg mae all yn dod yn aml yn y darn yn y comisiwn yna. All peoples, bob creadur. Diolch am ffydd y ganaanees. Wy'n gweddio o fi wedi gwneud cyfiawnder a Iesu Grist. Gogoniant i'w enw. Amen.